Дохтыр, рахиз мидӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, дохтыр. Мидӕмӕ. Ӕркӕсыс, ныр иу цалдӕр боны афтӕ хъӕрзы мӕ хъӕрзы. Хъӕрзы зӕгъыс, уӕдӕ уал кӕртмӕ уал ахизай рынчыны фенон. Хорз. Дӕ бон хорз. Цыдӕр иссы уый ма мын зӕгъ. Ма тыхсыс дӕ мӕлын нӕ бауадздзынӕн. Цыдӕр иссы? Мӕлгӕ зӕгъын Ма тыхс ӕртӕккӕ, ма ӕртӕккӕ. Улӕф. Ай, мӕлын. Ма тыхс, ма ӕз дӕ мӕлын нӕ бауадздзынӕн. Мӕнӕ куыд мӕлын. Ма улӕф. Аха. Мӕлгӕ Тыхсгӕ ма ма кӕс дӕ мӕлын нӕ бауадздзынӕн. Цыдӕр иссы зӕгъыс? Уау, мӕлын дохтыр. Уау, зӕгъ, уый тыххӕй дӕ мӕлын дӕ нӕ бауадздзынӕн. Цыдӕр ис уый ма мын зӕгъ. Мӕлгӕ кӕнын. Уау, мӕнӕ диссаг, мӕлын зӕгъын дӕ нӕ бауадздзынӕн. Цыдӕр ис уый ма мын зӕгъ. Ай, мӕнӕ куыд мӕлын. Уау, мӕнӕ диссаг, йӕ хӕмдзӕсгом дзы исчи федта? Йӕ хӕмдзӕсгом ус. Тӕрты хорзӕхӕй. Мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты йӕ хӕмдзӕсгом ус никуы федтон. Цӕй цы дохтыр? Ӕз ын афтӕ зӕгъын. Ӕз зӕгъын, уый тыххӕй дӕн ам ӕмӕ дӕ адзӕбӕх кӕн. Уый мын афтӕ зӕгъы, мӕлгӕ кӕн. Фӕлӕ ма зӕгъын, зӕгъын дӕ цы риссы, уый ма мын зӕгъ, уӕддӕр дӕ мӕлгӕ кӕн. Ӕз ын афтӕ зӕгъын, уый мын афтӕ зӕгъы, фӕлӕ ма зӕгъын, зӕгъын дӕ цы риссы, уӕддӕр дӕ мӕлгӕ кӕн. Пи? Ӕмӕ, ӕмӕ? Ӕмӕ, ӕмӕ? Йӕхи фӕнд атардта. Ма! Мама! Хорз лӕг дӕ къӕхтӕ риссынц. Цы загътай? Хорз лӕг дӕ къӕхтӕ риссынц. Риссынц, мӕ хъӕбул, риссынц. Ӕвӕццӕгӕн-иу гыццылӕй алкӕмӕн дӕр бынат лӕвӕрдтай. Лӕвӕрдтон, мӕ хъӕбул, лӕвӕрдтон. Автобусмӕ-иу хистӕр.